Mmawa bwino kwa nonse ndipo ni nthawi ya zanyengo. Lero tikuyembekezeranso nyengo ya chipironi m'madera ambiri komanso mphepo yamphamvu yamwera ikhala ikombabe pa nyanja zathu. Koma nkhani yabwino tonena kuti mawa lino tikuyembekezera nyengo ya chipironi kudzachepa mphamvu m'madera ambiri. Zonsezi kamba konena kuti lero tizandirabe mphepo zochokera kumwera chakumvuma zomwe ndi mphepo zachinyontho komanso zizithamanga mwamphamvu. Mawa uno kwacha ndithu kwa mphepo komanso kwa mitambo madera ochuluka, koma mvula yamphamvu ikugwa madera ena kukaronga, komanso tikuyembekezera mvula yamawa kugwa madera okwera mzigawo zakumpoto ndi kumwera. Mbandakucha lero kunazizira kwambiri ku Lilongwe ndi madigiri 11-12 ku Mzuzu komanso ku Blantyre, koma kunazizira pang'ono madera amphepete mwa nyanja ya Malawi komanso madera amchigwa cha mtsinje wa Shire monga kumachinga komanso ku Balaka. Chakumasanaku tikuyembekezera nyengo ya mphepo madera ochuluka amchigawo chakumwera, ndipo mvula yamawa igwanso madera ena mchigawo chimenechi. Koma nyengo ya mitambo yochuluka komanso ya mphepo tiyembekezere madera mchigawo cha pakati. Tikuyembekezera mitambo yochuluka kuoneka madera mchigawo chakumpoto, ndipo mvula yamawa igwanso madera ena mchigawo chimenechi makamaka madera okwera. Chakumasanaku tiyembekezerebe nyengo yozizira madera ochuluka makamaka madera okwera komanso madera amphepete mwa nyanja ya Malawi. Mawa uno mnali ndine Archie Pantho, khala nozindikira dziwani za nyengo.